Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 28, a neu 16 pan 20 ciang. Tu-in nungzuipi 11-te Galilee gam ah pai uh a, Jesu in amaute paina dinga a vaikhakna mual tungah a pai uh hi. Amaute in Jesu a muh ciangin a bia uh hi. Ahi zongin pawlkhat in a um zo nai kei lai uh hi. Tua ciangin amaute kiangah Jesu pai a, vantungah ahi zongin, leitungah ahi zongin, thuneihna khempeuh keima tungah hong kipia khin zo hi. Tua ahih manin note pai unla, minam khempeuh keima nungzuite na suaksak unla, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na tuisawp un. Note kong thupiak ka thukham khempeuh a zuihna dingun na hilh un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh kong omkhawm tawntung ding hi, ci-in amaute thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.